Hola, mi nombre es Ivonne del Ministerio de Alfabetización Español con una Visión. En este tiempo estaremos teniendo un curso de alfabetización tanto a niños como a adultos. Hoy vamos a estar enseñando el sonido de la A. La clase de hoy es el sonido de la A o el sonido A. Y en él vamos a tener dos objetivos para hoy, que es aprender el sonido A y asociar la A mayúscula con la A minúscula y el sonido A. Entonces, vamos a hacer nuestro primer ejercicio con ya nuestros alumnos. El primer ejercicio es cerrar nuestros ojos y vamos a escuchar el sonido A. Cerramos los ojos y escuchamos el sonido A. Y observo cómo debo colocar mis labios para pronunciar A. Pronunciar A. Ahora pueden ustedes decir solos el sonido A. Vamos a repetir A. El sonido A. Ahora vamos a distinguir el sonido A de otro sonido. Van a prestar atención, yo voy a leer una lista de palabras que inician con el sonido A y ustedes van a escuchar aro, árbol, Alicia, Andrés, admirar, arena, así, acero, ancla, ardilla, araña, amigo, antes, apio, aguja, ajo, ahora. Todas estas palabras inician con el sonido A. A, hoy estamos aprendiendo el sonido A. Ahora vamos a cerrar nuestros ojos nuevamente mientras escuchan de nuevo que yo voy a leer palabras que inician con el sonido A. Pero ahora vamos a tener una variación y es que voy a incluir otras palabras que no inician con el sonido A. Entonces, cuando yo diga una palabra que inicia con el sonido A, ustedes van a decir A, van a repetir A. Ahora, si la palabra no inicia con el sonido A, ustedes se van a colocar el dedo en los labios, señalando que no inicia con el sonido A. Entonces, aro, A, uno, árbol, A, Alicia, A, Andrés, A, enero, admirar, A, arena, A, así, A, oso, uso, acero, A, ancla, A, olor, ardilla, araña, amigo, antes, apio, unta, aguja, eje, entre, ancha, ajo, iguana, ahora, uva. ¿Pudieron hacer el ejercicio? Si la palabra iniciaba con A, decíamos A. Si no iniciaba con A, nos colocábamos el dedo
en los labios. Estamos aprendiendo el sonido A. Ahora vamos a hacerlo solos. Yo voy a repetir el ejercicio, voy a cambiar las palabras y ustedes en sus casas van a hacer el ejercicio solo. Si digo una palabra que nombre A, ustedes van a repetir la palabra completa. La palabra completa que inicia con A. Si la palabra no inicia con A, se ponen el dedo en los labios. Ahora vamos. Uva, ahora, iguana, ajo, ancha, entre, eje, aguja, unta, apio, antes, amigo, araña, ardilla, olor, ancha, acero, uso, oso, así, arena. ¿Pudieron hacerlo? Muy bien. ¿A cuántos les gusta colorear? Pues en la página número 6 de nuestro libro del alumno, hoy vamos a estar coloreando un bello y hermoso árbol. La palabra árbol inicia con el sonido que estamos aprendiendo hoy, que es A, árbol. Entonces vamos a tomar un tiempo para que ustedes puedan colorear el árbol que está en la página 6 de la lección 1 de nuestro libro del alumno. Luego vamos a realizar el ejercicio de la página 7 de nuestro libro del alumno también. Y en él vamos a encerrar en un círculo los objetos que inicien con A. Vamos a leerlo siempre de derecha, de izquierda a derecha. Aguja, manzana, ala, pez, auto, campana, árbol, sol, hoja, pelota, avión, conejo. Entonces, las imágenes o los dibujos que inicien con A los vamos a encerrar en un círculo. Los que no inicien con A le vamos a poner una cruz. Aguja inicia con el sonido que estamos aprendiendo, A. Lo encerramos en un círculo. Manzana no inicia con A, le colocamos una cruz. Ala inicia con A, lo encerramos en un círculo. Pez no inicia con A, le colocamos una cruz. Ahora ustedes van a hacer solos auto, campana, árbol, sol, hoja, pelota, avión, conejo. Queremos también aprender el sonido A, que corresponde a la A mayúscula, y el sonido A, que corresponde a la A minúscula. Mayúscula quiere decir grande, quiere decir mayor. Entonces, con esta A mayúscula vamos a nombrar personas, países, ciudades. La vamos a nombrar con esta A mayúscula. Por ejemplo, Argentina, Ana, Ángel, Alejandro. Todo esto se escribe con esta A mayúscula. Con la A minúscula podemos escribir ala,
almacén, almanaque, auto, con esta A minúscula. Todo lo que es país, persona, va con A mayúscula. Y esta, la A minúscula. Entonces hoy hemos aprendido el sonido A mayúscula y A minúscula.